Okey, so kita sambung lecture kita. Okey, so kata kita ada loop. Okey, so kita ada loop. Okey, yang ni. So loop ni loop kita buat daripada konduktor lah, copper wire sebagainya. Dan loop ni kita letakkan dekat satu area yang ada magnetic field. Okay, so kita assume magnetic field kita dalam kes ni direction dia sebagaimana ditunjuk dalam graf lah. So kita anggap kita punya loop ni dia ada pivot axis, dan pivot axis tu dekat y axis lah. Okay, so pada y axis, dan oleh kerana itu dan kita punya medan magnet ni, so dia adalah pada direction X. So kita akan ada untuk persamaan umum kita punya magnetic field ni dengan X cap B naught. Doktor, tak nampak apa tu? Doktor share. Tak nampak Ya. Oh, saya lupa nak share screen. Okey, sekarang nampak tak? Nampak Doktor? Alright. Kita ulang balik. So kita ada loop, dan loop ni kita buat daripada copper lah. So kita assume kita ada single turn saja dulu. Dan loop ni kita letak dekat XY plane. So ini adalah kita punya plane. Okay, so ini adalah kita punya X plane lah. So pivot axis untuk loop ni pada paksi Y. Okay, dan kita punya magnetic field, okay, kita pada gelung ni dia adalah pada pada direction X, dan oleh itu kita ada general expression untuk magnetic flux ataupun magnetic field sama dengan yang inilah. So B sama dengan B naught. Okey, dan untuk loop ni, okey, so kita bahagikan dia kepada 4 segmen. Okey, kalau kita refer pada gambar rajah yang sini lah. So ini adalah first segment. Okey, so sini adalah second segment. Kat sini dan ini adalah fourth segment. Dan kita inject current, dan current tu pada arah sinilah. Okay, so current ni akan dalam arah macam ni lah. So ini kita punya current. Okay, so untuk kita develop ataupun derive persamaan torque ataupun persamaan force, so kita perlu persamaan tersebut mengikut segmen by segmen. Okay. So, pertama sekali kita akan ada expression B ataupun magnetic field kita sama dengan cap B naught. Okay, sebagaimana saya tunjukkan tadi. Okay. Dan katalah kita start dengan kita punya segment first segment. Okay, so first segment, so kalau kita refer balik dekat gambar ni adalah segmen yang sinilah. Okay, so kita akan dapati, so kita punya current ni, direction of current adalah pada minus Y. So ini adalah Y axis, so minus Y. Dan kita punya B maintain lah, tetap sama. So kita ada I, okay, adalah pada direction minus Y. Okay, ataupun sebelum tu kita buat dulu. So F, persamaan F kita adalah sama dengan I. Okay, integration of L dl cross dengan B. So dalam persamaan ni ada dua vektor yang kita kena tentukan. So pertama vektor of B. So yang ni dah samalah, tetap X cap B naught.
Dan yang kedua adalah vector of dl. Okay, so untuk tentukan vector of dl, okay, direction. So direction of dl of vector dl adalah sama ataupun same to direction of I. Okay, so kita tengok gambar ni. So direction of I adalah pada minus y cap. So kita akan ada expression yang mewakili vector dl kita adalah sama dengan minus cap dan dia punya magnitude adalah sama dengan dl lah. Okay. So kalau kita refer balik rajah ni, so dimension untuk coil diberikan atau dimension untuk kita punya winding ni diberikan macam ni. Kita ada panjang adalah sama dengan A. So yang panjang untuk segmen 4 dan juga segmen 2. Dan kita ada panjang untuk segmen 3. Okay, berdasarkan soalan ni adalah sama dengan sub B. So adalah panjang untuk segmen 1 dan juga segmen 3. Okey. So oleh demikian, so berdasarkan nilai yang diberi pada kita, so dalam kes ni DL, okey, so DL merujuk kepada panjang segmen 1. So kalau masuk kita buat persamaan ni L ni, so L ni sebenarnya sama dengan kita boleh katalah L2 tolak L1 contohnya. So dan basically kalau kita perform operation pada first segment, so kita akan dapat sama dengan B. So that's why bila kita kembangkan persamaan force ni, okay, so force untuk kita katakan F1 adalah sama dengan I. So I ni adalah berapa current yang flow lah punya winding ni. So tak diberi, tak ada apa, kita letak je I. So DL, so solution untuk integration ni adalah sama dengan minus y cap B cross dengan vector of B. So here, so ini adalah sama dengan x cap B0. Okay, so sekali lagi dekat sini kita akan ada cross product lah. So kalau tuan-tuan tengok balik masa belajar, kita belajar cross product dulu. So kita ada kita ada dia punya rule kan. So x cap cross y cap sama dengan z cap. Okay. Kemudian kita ada y cap cross dengan z cap sama dengan saya ingat ni sama dengan minus x. Kan? So kalau kita tengok yang kita ada matrik macam ni tu, x cap, y cap, z cap. Kalau macam saya akan tambah satu lagi lah, x cap kat sini. So kita akan ada x multiply by y, kita akan dapat z. So y multiply by z, okay, so kita dapat positif lah, positif x. So kalau z multiply by ataupun z cross with x cap, then kita akan dapat sama dengan y cap lah. So kalau kita terbalikkan operation ni, okay, sebagai contoh kita ambil y cap, kali yang lain contohnya kita terbalikkan operation ni, so kita ambil y cap cross with x cap, so kita akan dapat minus lah balik. Okay, so kalau kita terbalikkan order dia, so kalau kita ada z cap cross with y cap, kita akan dapat minus x cap.
So yang ni pun sama. So kita ada x cap cross with z cap dan kita akan dapat minus y cap. Alright. So since kita ada kat sini, so minus y cap cross with x cap. So y cap, x cap, so ini kita akan dapat negatif z cap. Tapi oleh kerana ada minus dekat sini, okay, so minus dengan minus dan kita akan dapat jawapan adalah z cap I multiply by V naught. So yang ni adalah Newton lah. Okay. Okay, so yang itu untuk kita punya first segment. Okay. So kita tengok untuk second segment. Okay, so untuk second segment kita ada dekat dalam ini. Okay, so kita ada current yang flow, dia punya direction adalah pada minus x dan okay, so kalau kita tengok ni direction current kat sini. So sama juga, so kita ada F sama dengan I integration of L, okay, vector of dl cross with B. Okay, so untuk yang ini B, vector of B kita masih ada sama, kita gunakan field yang sama, okay, untuk loop ini, okay, masih lagi loop yang sama. Dan dua, untuk vector of dl, so dia akan follow mengikut arah current. So arah current kita kat sini kali ini adalah pada negative x. So that's why dekat sini kita akan ada negative x cap, so dl lah. Okay, dan kalau kita selesaikan ni kita akan dapat minus x. Okay, so dl adalah panjang segmen ni. Panjang segmen ni diberikan sama dengan a. Okay, so kita akan ada x cap darab dengan a. So kalau kita masukkan semua parameter yang kita dah tengok dekat sini, okay, dan kita dah derive dekat sini, so kita akan dapat okay, F1 sama dengan, so I masih lagi I, so dl adalah dengan ni, so minus x cap A cross with x cap B naught. Okay, so kalau kita tengok balik peraturan ataupun dalam cross product, okay, yang so kita akan dapati kalau kita ada komponen yang aksis yang sama ataupun unit vektor yang sama cross dengan diri dia sendiri, kita akan dapat kosong, okay, sebab tak ada dalam mana-mana rule yang kita dapat kat sini. So that's why untuk untuk F2, so kita akan dapat nilai F2 adalah sama kosong Newton. So kalau ingat lagi, okay, pagi tadi, okay, lecture pagi tadi, so kita F sama dengan I, okay, line integration cross with B, okay, dan untuk ni saya bagi tahu tadi, okay, dia punya amplitude adalah sama I darab dengan L darab dengan B sin theta. So yang mana, so theta adalah angle antara di, okay, ataupun kita boleh direction of current dan juga B. So kalau direction DL, okay, ataupun direction current ni sama dengan direction of B ataupun dia boleh ikut B positif negatif, tapi since dalam aksis yang sama, so kita akan dapat F kita ni adalah sama dengan kosong. Okay, so kalau I dan juga B same direction lah.
Okay. Dan fakta ni kita dapat melalui bila kita cari force pada second segment. Okay. So untuk third segment, okay, samalah, kita masih gunakan formula yang sama, I L dl cross with B. Okay, so B masih lagi sama, X cap B naught. Okay, ni yang pertama. Dan yang kedua untuk vector of dl. So kita tengok balik rajah kita. So ketiga, so arah current kita adalah pada arah Y cap, okay, ataupun pada aksis Y. So positif aksis Y. So kita akan dapat sama dengan Y cap dl. Solution untuk ini kita akan dapat sama dengan Y cap darab dengan B lah. Okay, so panjang pada segmen yang nombor 3. Okay, so oleh sebab itu, so kita akan ada nilai force pada segmen yang ketiga sama dengan I. So darab dengan integration of dl ni, so kita akan dapat Y cap B cross dengan X cap B naught. So kalau selesai, so kat sini Y cap cross dengan X cap, so Y cap cross dengan X cap, dan kita akan dapat so minus Z cap I B darab dengan B naught. Okay. Dan untuk yang segmen yang terakhir, so basically sama macam segmen kita yang nombor 2 lah. Okay. So segmen kita yang 4, so kita refer balik yang sini. So basically apa yang berlaku dekat sini dia sama dekat apa yang berlaku dekat segmen nombor 2. Okay. So kita ada F sama dengan I line integration dl cross B vector of B. Okay. So vector of B sama dengan X naught, dan nombor 2, so kita ada dl. So dl adalah bergantung kepada arah current kita. Okay. So arah current kita, so segmen yang keempat, so arah current kita adalah pada arah positif X. So kita akan ada X cap dl, dan solution dia kita akan dapat sama dengan X cap darab B. Okay, so kalau kita masukkan F4 sama dengan I, so line integration dl, so kita akan dapat X cap A cross dengan X cap. Okay, sama jugalah. Okay, so kita ada so X cap kita akan dapat kosong, dan kita akan dapat sama dengan 0 Newton. Okey, so bila kita lukis kita punya loop tu, okey, dengan menggunakan orientasi macam ni. Okey, so kat sini kita punya pivot axis. Okay. So kat sini ni, kalau maknanya dekat loop ni kita tengok pada direction macam ni lah. So kita akan nampak, okay, so dekat sini kita ada segmen nombor 1, dekat sini kita ada segmen nombor, right? So arah current dia, kalau kita tengok daripada sini, untuk yang 1 dia keluar, untuk yang 3 dia masuk. Okay. 1 dia keluar, okay, untuk 1 keluar, okay, dan untuk yang 3 dia masuk. Okay. Dan kali ni kita punya arah aksis akan berubah. Okay, yang mana, so kita ada
So ni yang masuk. Okay. So masuk. So masuk ni adalah y axis. So kita ada dekat sini, kita ada x. Okay. So kita tengok sini lah. So kita tengok daripada bawah. So y ni kita akan nampak dia masuk lah. Arah dia adalah masuk ke dalam plane. So x kita dekat sini dan z kita dekat atas lah. Okay. So supaya dia sama balik macam yang ini. Okay, dan sini kita akan ada Z. Okay. So kita punya loop. So kita boleh abaikan segmen nombor 2 dan nombor 4 sebab base pada apa yang kita kira. Okay, segmen 2 dan segmen 4, so nilai force dia kosong. Okay. Tapi pada segmen 1 dan 3, ini segmen 1, so kita akan dapat nilai force dia adalah pada Z direction, okay, dan ni adalah 3. Okay, pada third segment, so dia punya arah adalah pada negative Z cap. Okay, so kita akan dapat, okay, so force pada segmen 1 adalah pada positif Z. Positif Z, nilai dia adalah IBB. So kita ada Z I B multiply by B0. So sini F. Dan manakala pada segmen ketiga dia punya force turun ke bawah lah. So ini F1, dekat sini kita F3. So ada pada direction minus Z cap I multiply by B dan B0. Okay, so kalau kita tengok pada setting ni, so kita ada satu segmen ataupun satu bahagian, force dia ke arah positif Z. Dan pada bahagian ni, so force yang terhasil adalah pada negatif Z. So oleh sebab untuk setting yang macam ni, so kita akan dapat instead of punya loop ni dia floating ni atas ataupun dia turun bawah, so, hasilkan satu gerakan rotational. So dan dalam gerakan rotational ni, bila kita nak evaluate any rotational motion, so kita tak guna force, but instead kita kena convert dia kepada nilai. Okay. So sebagaimana kita tengok pagi tadi, persamaan torque, so is sama dengan vector of D multiply by, so yang ni adalah persamaan asas untuk torque. So yang mana D ini vektor yang associate dengan jejari. Okay, so jejari punya motion plane lah kita panggil, ataupun motion body. So dalam kes ni, vector of D yang ni. So yang sini adalah vector D kita. Okay, so kita tengok bila kita ada satu fenomena macam ni, so kita akan dapati bahawa kita punya loop ni dia akan berpusing. So dia akan ada satu keadaan, kita akan dapat satu, maknanya dia akan berpusing sedikit demi sedikit lah. Okay, so dia akan ada keadaan macam ni. So yang ini adalah kita panggil kita punya loop axis lah, loop axis ataupun loop plane. Okay, yang asal pada keadaan yang asal. Okay, so yang dia dah berpusing lah, dia dah start bergerak. Tapi kalau kita tengok arah force kita, kalau kita lukis, kalau kita buat balik, arah force masih lagi sama. So ini masih lagi kita punya F1. Dan F2, F3 kita adalah pada direction S. Okay, tapi kita punya plane dah start bergerak.
Okey. Dan dekat sini kita akan diperkenalkan tu apa yang kita namakan sebagai, kalau dalam buku tu dinamakan sebagai vector of M. So M ni adalah kat atas tu so dia tulis sebagai, oh tak ada dekat bawah kot. So M tu dinamakan sebagai magnetic moment. Okay. Magnetic moment ni adalah satu kita panggil normal axis. Okay, pada kita punya loop ni lah. Okay. So loop kita ni pada keadaan asal yang ni. Okay, so dia M dia pada direction X Z. Tapi bila dia dah sengit sikit, so dia punya kedudukan M ni akan berubah. Yang ini dinamakan sebagai moment magnetic. Kat sini adalah kita punya magnetic moment. Dan magnetic moment ni dia sentiasa 90 degree terhadap kita punya loop kita ni. Okay. Kalau berdasarkan setup yang ni, so kita boleh kira kita punya torque. Okay, so torque is sama dengan, so kalau kita tengok pada yang F1, so kita akan ada dengan D1 cross dengan F1. Okay, so yang ini adalah untuk part yang ini. Okay, dan untuk part yang kedua, so kita akan ada, so tambah D3 cross dengan F3. Dan unit dia, instead of Newton, sekarang ni dah jadi Newton meter. Okay, so kita anggap axis ni adalah betul-betul center, okay, di antara segmen 1 dan juga segmen 3. Dan kita tahu, okay, berdasarkan apa yang kita dah lihat pada gambar rajah ke atas, so panjang ni adalah sama dengan nilai A. Okay. So panjang ni lah. So ada sama dengan A, dan pivot axis ni betul-betul terletak tengah-tengah, okay, di antara segmen 1 dan segmen 3. So oleh itu, so kita akan dapati bahawa so D1 kita, okay, yang sini, so kita akan dapati, so amplitude untuk D1, okay, so amplitude untuk D1 adalah sama dengan A per 2. So sama juga untuk amplitude untuk D3, so which is sama dengan A per 2. Okay, so arah untuk vektor D1, so kalau kita tengok dekat sini, so arah dia adalah pada arah negatif X. So kita akan dapat dia punya vektor unit sama dengan minus X cap. Dan untuk D3, so D3 adalah portion yang ni. Okay, so kita akan dapat direction dia adalah sama dengan X cap. Oleh sebab itu, so kita boleh expand persamaan torque kita. Yang kita tengok ni adalah sama dengan minus X. So dia punya amplitude adalah A per 2. So cross dengan F1. F1 adalah pada Z cap direction I, B note. So tambah dengan, so D3 kita boleh ambil yang ni. So X cap A per 2 cross dengan, so dia punya arah F adalah pada minus Z, okay, dengan amplitude yang sama dengan segmen yang, okay, so kita ada dua operation of cross product. So minus X cap dan Z cap. So kita tengok balik kat sini, X dengan Z. So kita ada X multiply by Z ataupun X cross
kita akan dapat negatif Y. Tapi oleh kerana kita ada negatif dekat X tadi, so kita akan dapat positif Y lah. So dekat sini kita dapat sama dengan akan dapat Y cap. Jadi punya amplitude adalah A per 2 I B not. Okay, so tambah dengan, so yang ni bersama, so X multiply by minus Z. So sama juga case dia macam kita ada tadi, dan kita akan dapat F A per 2 I multiply by B not. Okay, so kalau kita selesaikan dan kita sama dengan Y cap. Okay, amplitude dia adalah A B I B not. Okay, dan unit dia adalah Newton per meter. So yang ini adalah kita punya torque equation yang terhasil daripada kita punya loop. So kemudian kita akan dapat sini. So kita ada AB. So kalau kita refer balik gambar rajah yang atas, so kita ada A dan B. So hasil darab di antara dua nilai ini kita akan dapat luas kita punya loop ataupun area of loop. Okay, so kita boleh gantikan sama dengan Y cap A I darab dengan B not. So Newton meter. So yang mana A adalah sama dengan area of loop. Okey. Yang ini hanya akan betul ataupun nilai dia adalah betul apabila kita punya B adalah apa kita sebut sebagai parallel dengan kita punya loop plane. Maknanya yang ni. Okay, hanya untuk pada keadaan ni. Tapi apabila kita punya loop kita start bergerak, so kita akan dapati, kita akan ada certain angle yang wujud di antara kita punya F dan juga D kat sini. So vector of D. Okay, kita akan dapat, okay, kita boleh gunakan angle ni lah sebagai kita punya sudut di antara F dan juga D. So dalam kes ni, oleh sebab itu, so ini adalah kiranya kita gunakan persamaan ni. Saya punya laptop ni dah start tak nak bagi kerjasama pula. Okay, so yang ini adalah nilai maksimum. So kita punya loop kita start pusing, so kita akan dapat kita punya nilai pun magnitude torque kita adalah sama dengan IA B naught, okay, multiply by time theta, okay, dalam unit Newton meter. So yang mana basically kita akan dapat nilai torque kita, torque. So yang ni adalah angle, kita akan dapat profil yang macam tu lah. Okay, ketikanya torque tu positif maksimum, kemudian apabila angle tu besar, okay, angle di antara kita punya vektor F dan D ni semakin besar, so basically nilai torque akan berkurang. Okay, so sehinggalah kita punya pada satu segmen, so kita punya apa nama tu, kita punya torque tu akan reverse. So kalau ikutkan punya physical representative,
Okay, kalau yang sini tadi katalah kita punya kita punya arah adalah counterclockwise. Counterclockwise kan? Clockwise kan? Okay, pada clockwise direction ini dia akan bergerak counterclockwise. Okay, so untuk akan dia punya direction ni asyik bertukar. Okay, bergantung kepada angle di antara vektor T dengan vektor D atau dan vektor D. So that's why kalau dalam DC motor, okay, so kita akan gunakan commutator dan juga carbon brush lah. Okay, supaya pada position apa pun kita punya plane ni, so arah current yang dapat terhasil, yang dihasilkan oleh pada loop ni akan tetap sama. Okay, supaya kita tak nak lah bila loop ni bergerak sampai dia betul-betul kita punya magnetic moment ni. Okay, bila kita punya magnetic moment ni sama arah dengan vektor oblique. So pada keadaan ni, so kita akan dapat torque kita tu akan sama dengan kosong. Okay, tapi apabila dia melangkaui lebih sikit daripada arah B, kita punya torque ni akan jadi negatif. So untuk mengelakkan ni, that's why kita gunakan commutator dan juga carbon brush lah dalam DC motor, supaya kita akan dapat torque profile maybe dapat yang macam ni lah. Okay, kalau DC motor profile dia maybe akan dapat macam ni. Okay, macam ni. Tapi yang pentingnya dia punya arah rotation dia tetap sama lah. Okay, clockwise, sini pun clockwise, sini pun clockwise. So, unless position loop kita tu terhadap nama tu magnetic field direction. Okay, direction untuk magnetic. Okay, cumanya kalau untuk kita constant torque profile ni, okay, so instead of kita gunakan satu loop, dan kita kena ada banyak loop lah. So maybe sini ada lagi satu loop ke, misal kata kan. So kat sini ada satu lagi loop. So bila kita banyakkan loop tu, so basically kita dapat kurangkan ripple torque ni lah, almost constant lah kita katakan. Okay, so itu adalah sebanyak dari segi application. Okay, so balik pada kita punya persamaan torque kita tadi. Okay, persamaan torque yang kita dah derive baru-baru yang sebelum ni adalah torque single turn winding. Okay, untuk kita maximiskan kita punya torque production. Okay, so untuk kita increase torque, so salah satu yang kita boleh buat adalah dengan kita tambah winding lah. Tambah winding. Okay, dan kita wujudkan nilai lebih besar pada 1. So apabila kita tambah winding dalam kita punya loop, dan kita akan dapat, okay, so untuk torque kita adalah sama dengan N-I A E naught sin theta. Okay, dan unit dia adalah Newton meter. Okay, so bawah ni adalah yang sama lah, continuous daripada apa yang saya explain sebentar tadi. Okay, so saya nak tanya ni, kalau next subtopik adalah Biot-Savart law. So kalau laptop saya tadi dia tak ada problem, suppose tu kita sempat lah cover.
Cumanya kalau saya sambung ni nanti dia jadi panjang pula. So dalam masa sama, so, saya nak bagi juga masa untuk tuan-tuan untuk prepare untuk test 1. So apa pendapat tuan-tuan semualah? Perlu ke kita sambung ataupun kita stop dulu setakat ni? Ini kita sambungkan dia. Bagi tips, alamak. Tips Dr. K tak bagi Betul. Ya. Berapa lama agak-agak tu kalau sambung? Sambung ni katalah saya bagi break kan, kita sambung pukul 3. Saya ingat dekat 3, lebih pada 3.30 juga ni. Sebab dia satu topik yang agak panjang lah, tapi dalam sama saya kesian pula tuan-tuan nanti nak prepare untuk test. Macam mana pandangan? Dia okey je, kena tanya orang lain tengok. So macam mana ni, apa Cik Afian kata buat midterm saja. Macam mana, ada pandangan yang lain tak? Saya ikut majoriti. Ya, so majoriti macam mana? Sebab tip final saya test midterm saya tak prepare, yang prepare Dr. Kiai. Saya pun tak pasti dia, tapi saya ingat biasanya lah selalu kalau test 1 ni dia cover daripada vektor analisis sampai Gauss law lah selalunya, tapi saya tak pasti yang kali ni macam mana. Sebab yang buat Dr. Kiai lah soalan tu. Saya dalam final. So macam ni, suara majoriti nak sambung ke nak apa? Tapi sebelum tu pada siapa yang belum isi attendance, boleh isi attendance attendance saya link attendance saya masukkan dekat dalam dalam chat. Perlu ke saya sambung ataupun kita stop dulu? Boleh bagi kalau sambung kita boleh rehat sekejap. Kalau apa nama boleh reply dekat WhatsApp pun boleh jugalah. Sebab saya betul-betul nakkan apa konsensus kita bersama-sama lah. Okey. Macam mana? Kita sambung lah Doktor, kita break dulu. Kita break sambung Okey, boleh. Kita break dalam 10 minit, nanti dalam pukul 3 kita sambung balik. Nanti saya tengok yang lepas punya midterm lah. Kalau ada tu saya listkan sikit. Boleh Boleh. Alright. Kita rehat 10 minit.